Pour la première fois, je mangeais à la cantine. J'ai bientôt 11 ans et je pousse un plateau le long de 2 rails en métal. Il fallait faire vite, choisir entre la peste et le choléra, pressé par les grands. Sous mes yeux s'étalaient les splendeurs de la nourriture industrielle. Enfin, la France s'exprimait dans mon assiette. Cordon bleu, carottes râpées, hachis parmentier, concombre à la crème, céleri rémoulade. Tous ces mets exotiques étaient pour moi synonymes de modernité et de liberté. Salés, acides, tièdes, je jubilais de faire mon entrée dans le monde grâce à la cuisine du réfectoire. Mon baptême se ferait avec un très long cheveu découvert au cœur d'une paupiette de veau. Je le tirais hors de ma bouche de pucelle sans même en être dégoûté. Le troc de Babybel me permit rapidement de me faire des amis. Je rencontrais des jeunes filles fraîches et françaises qui pourraient me faire sortir de mon territoire hispanique moyenâgeux, entouré de barbelés. La première à me tendre la main portait le prénom prometteur de Flavie. En me liant à elle, je tournais le dos aux autres comme moi, les filles du rez-de-chaussée, espagnoles, portugaises et yougo. Je devenais un peu française. Rêvant de m'appeler Sophie ou Julie, je tenais parfaitement mon rôle de jeune fille modèle devant les parents des copines qui m'invitaient à dîner, à dormir. Je jouais au singe savant. Oh, qu'elle est cultivée pour une fille de femme de ménage. Musée, exposition, cinéma, théâtre, j'étais l'éternelle invitée. Je faisais mon effet sur les parents des autres, un mélange de pitié et d'épatte quant à mes origines. J'exagérais le trait, je les regardais comme des sauveurs et les écoutais plus que leur progéniture. Je buvais leur savoir et leur connaissance. Nourrie et repue par leur bourgeoisie, je pouvais enfin m'éloigner de mon duo parental bruyant et angoissant. J'avais grandi comme une souris de laboratoire en captivité. J'avais enfin trouvé la sortie du labyrinthe que mes parents avaient construit autour de moi. Hélas, mes velléités d'être une jeune fille rangée et bien éduquée se dissipèrent vite. Chacune de mes années de collège se soldait par un nouveau record d'heures de colle, de renvoi et une nouvelle expérimentation de substances enivrantes. En 6e, les clopes chevignons, aussi rugueuses qu'un pull en laine. Crapoter sous un porche d'immeuble. 5e, Lucky Menthol, ressentir simultanément dans la gorge la fraîcheur douloureuse du chewing-gum et de la fumée. Croire que l'odeur de menthe l'emportera sur celle du tabac. 4e, enfin, l'indiscutable Marlboro Light. Je fumais librement devant mes parents. Ma mère m'achetait mes cigarettes en même temps que celles de mon père. Elle me les donnait avec mon argent de poche sale, des billets de francs suisses et des dollars qu'elle recueillait dans le pli des banquettes du bar à hôtesse où elle faisait le ménage. Quand j'allais la voir là-bas, l'odeur me saisissait, le parfum lourd de l'eau de javel coulant sur les mains de ma mère, qui sans gants épongeait le sol. Je blanchissais mes grosses coupures tachées de sperme au bureau de change de l'avenue de l'Opéra, et avec, je m'achetais du shit. De la skunk, de l'air sec, des romans, plus tard de la coke, des vêtements, du LSD, des extas, de l'héro. Je n'aimais rien tant que sécher les cours, fumer dans le jardin des Tuileries et planer au musée du Louvre. En apesanteur, j'arrive enfin au lycée. J'ai 15 ans, Oscar Wilde et le laboratoire Roche sauvent mes nuits. Mes converses battent le pavé le matin dans la cour du bahut et m'ouvrent bientôt un nouveau cercle, celui des jeunes filles de gauche du lycée Lamartine où je fais mon entrée. Je roulais des pelles de temps en temps, tombais amoureuse beaucoup plus souvent. Je ne croyais pas que l'on puisse m'aimer tellement je me sentais laide et sans valeur. Mais je souriais, telle une imbécile heureuse, comme l'avait annoncé le premier garçon que j'ai regardé. À chaque moment de mon existence, l'infamie de ma naissance m'était rappelée. Quand je me rasais les jambes, quand je me décolorais le duvet au-dessus de ma lèvre, quand je disais mon prénom. « Maria, tiens, c'est marrant, tu t'appelles comme notre femme de ménage !» Je souffrais souvent d'un cruel rajout sonore moquant mon origine. Ce chuintement. « Mariage, tu vas faire les ménages. » Je faisais mon affaire en riant avec eux, tassant ma honte au plus profond, mais je morflais. Parfois, je mentais. Mes parents devenaient directeurs du théâtre et femmes au foyer. Pour oublier ce paternel violent, cette mère esclave et notre douleur commune et inexplicable, je sortais toutes les nuits et me droguais autant. Mes seuls et rares amis devenaient mes sœurs, nous communions le mercredi au Queen, le jeudi au Pulp, le vendredi au Rex, le samedi matin en classe ou à l'infirmerie, en descente. Nos saints patrons étaient les Daft Punk. Dans le sous-sol des clubs, je dansais la tête dans les enceintes, dispersion des cristaux dans mon oreille interne. Rolling and scratching. Je lévitais. Ma cervelle s'arrachait, mon cœur explosait, vertige paroxystique. J'avais le sourire d'une dévote.